kallis koolipere. Ma vaatan teid ja mõtlen, et pole olemas muhedamaid õpetajaid, tragimaid klassijuhatajaid, hoolivamaid lapsevanemaid ja pöörasemad sõpruskonda, kui on kokku kogunenud siia saali. Kas teadsite, et Robert tantsib, Paubo mängib akordionit, Karla teab kõiki Praha trammiliine pealt? Ja siis on Laura, kes võib teile 43 korda jutti ülikiiresti digididaktika öelda, nii et silm ka ei pilgu. Kui te leiate, et need pole mingid erilised saavutused, siis võite pärast ise ära proovida. Nende võrratute oskuste, saavutuste ja eesmärkide poole on meid peamiselt suunanud meie väikseline klassijuht Maju, armas õpetaja Sigrid, pealehakkaja lapsevanemad ja mainimata ei saa jätta ka meid ennast. 107. lennu õpilasi, praeguseid ja endiseid. Härma kool on meil aastate jooksul tutvustanud 10 õpetajad, originaalseid ja legendaarseid. Venemaised parapooliotsingud Jaanika seksis, Irsti metsikud lood paelussidest, saksakeelsed moeshowd paesaru eespeol ja Volmeri mõrudad kommentaarid, kui keegi eksib Volmi õpetusega. Kuid koolis ei juhtu meil ei seiku mitte üksi. Ühiselt keerutasin 9. A-klassiga palve helmeid, kui juhtkond ähvardas meid kahe magustoidu võtmisest pokkepista. Ühiselt toetasime Harti, kui ta oli Venemaalt tagasi tulles hädasti vaja osta Putini pildiga särki. Need olid hetked, kui terviklikud tervikud moodustasid terviku. Need olid hetked, kui kahest sai üks. Meie kaks paralleelid on justkui üks, aga ometi on meie traditsioonid kohati erinevad ja see põhjustab nii mõnigi kord korraliku kultuurishoki. Näiteks aakatel on kombeks laulda sünnipäeva puhul mingisugust müstilist laulu, mida keegi ei klassis ei tunne. Eekatel see vastu on kombeks laulda kõige lihtlabasemalt palju õnne sullet, aga seda tempo ja tooniga, mis sobiks pigem matustele kui sünnipäeval. Või siis traditsioonid noorusajast, kus me kõik mängisime sama jooksumängu, kuid A-klass nimetas oma mängu zombiks ja B-klass enda oma kohusteks ja kotlasteks, mis tõttu on seda mitte kunagi koos ja mängida. Meie 107. terviklik kaguneb nüüd küll ära, kuid sellest pole midagi, et mõned meist mujale lähevad. Ja rääkides sõbralikust lahkuminekust, meie tulevastel härmakatel ja trefneristidel, kes siin istuvad, oleks aeg oma veel rahu teha. Sest olgume koos või eraldi, meid jääb igavesti ühendama meie üks ja ainus toidutorn. Ja mis sest, et erinevais paigus koos naudime pöhstrooganovi, kusveemestrooganovi, lihastrooganovi, lihtsastrooganovi, pakklihakastet, lihaprügivilakastet, kartuleid lihakastmes ja lihakastmes. Ühesõnaga, mu sõbrad, tulgu, mis tuleb, kes läheb, kes jääb. Aga härmat mäletame alati hea sõnaga. Poike sama rõngas ja tuul tiibades. Aitäh!